wa Kĩĩmanĩ. Andũ atatũ kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kathome nĩ Masakũ. Na volisi Masakũ kũsima mũtumĩa wa kanisa kwa kũmũingĩa mwaitũ ndiwa kĩthito. Vilingi wa maũvoo. No tũtambanie ĩmwe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Ũtũmani mũkuvĩ tũmĩa kwa namba 23915. Nĩtawa Veronica Syombua, Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩtha aitũalyũlya maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndiĩkwatye tũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Kwa mĩthenya na syumwa kauta, asindani elĩ anene ma savalĩnĩ ya State House, ũla nĩ Doctor William Ruto na Raila Amolo Odinga, nĩmeonekana kwĩthĩwa matwaĩsya ũteti wa ũsumbĩ kũasa mũno na kaunti ya Ilovi. O na kũtw'ĩka rejista ya mũthya ya akũni ma kula kuma kauntinĩ ya Ilovi yaweta kana ta ĩna andũ milioni 2.5, ateti aa methĩwa na kĩvalũa kyũmũ kũtwaĩsya kũtala ũtalo mũnene wa akũni ma kaunti ĩsu, ala kũka kũvikĩa ũmũnthĩ mataaĩsa kũtw'a sila nĩ ngalĩko yĩva mekwĩthĩwa maikwata mbau. Ũkunĩkĩli wa Infotrack mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũyonany'a kana Raila nĩwe wĩna ũatĩĩi mũnene Ilovi kwa kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa ĩana, aatĩĩwe nĩ Ruto kwa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana. UDA yosa ũtongoi kĩvĩlanĩ kya ũngavana kauntinĩ ya Ilovi yĩ yoka, na ivĩla ila ingĩ syoneka ODM yĩ mbee. Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Nayoki Nzambe motindo ya mpasi banyokoli yo. Kavindanĩ kaa mang'anda ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa President Doctor William Ruto, maendee na kwaka maeema nzikaĩonĩ sya kũva kula malembetanĩ ala meonekana kwĩthĩwa na kula mbingĩ kwĩanana na rejista ya mũthya ya akũni ma kula. Nzeve ya ũteti wa ũsumbĩ vaa mũsyĩnĩ Ilovi yĩonekana kwĩthĩwa ĩte na moalyũku manene kuma ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017. IEBC nĩnawetie kaunti ĩĩ yĩna akũni ma kula milioni 2.5, na ũkunĩkĩli wa Infotrack wĩonany'a ekali aingĩ ma Ilovi mena mũĩkĩĩo na Raila Odinga, maiweta nĩwe mũkomau na wĩna ũtw'ĩka mwĩanĩu kũtongoesya nthĩ ĩĩ e mbee na kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa ĩana, aatĩĩwe nĩ mũnini wa President Doctor William Ruto na kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana. He has good plans for the country. For Raila, it was mentioned by only 19%, and that is his second highest reason for voting. For Doctor William Ruto, he has his highest at 41% for good plans for the country. Wajackoyah beats them all in that category at 67%, that he has good plans for the country. O na ũu wĩ o vo, ngwatanĩo ii ilĩ nĩsyenda ũtwaĩĩsya kambeini ngamu ivĩlanĩ sya ũngavana, ũseneta na kya ndongoi ya aka. Ũngavana wĩonany'a kana ũvathũkanu na kwĩthĩwa ODM nĩyo yĩna ũatĩĩi mũnene vaa Ilovi, mũteti wa UDA Johnson Sakaja nĩwe wĩna mwanya mũnene wa kũtw'ĩka ngavana wa kana wa kaunti ĩĩ kwa kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa ĩana. Aatĩĩwe nĩ Polycarp Igathe wa Jubilee na kĩlungu kya 33 ĩũlũ wa ĩana. Edwin Sifuna wa ODM atongoetye masembanĩ ma ũseneta kwa kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa ĩana. Aatĩĩwe nĩ Bishop Margaret Wanjiru wa UDA na kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana. Nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ndongoi ya aka, Esther Passaris wa kyama kya ODM atongoetye na 46 ĩũlũ wa ĩana. Nĩ ũtalo wa ene nthĩ aingĩ ala mataaĩsa ũtw'a sila ĩũlũ wa ateti moo ivĩlanĩ ii ũla ũendee kũvalany'a masavu. Kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ, kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana kĩvĩlanĩ kya ũngavana, kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa ĩana masembanĩ ma ũseneta, na kĩlungu kya 28 ĩũlũ wa ĩana kĩvĩlanĩ kya ndongoi ya aka, mayĩsĩ makakũnĩa ũ kula syoo vaa Ilovi. It might be a bit shaky for senatorial. They may be relying on the political party when their political parties have rallies within the county, that's when they are also seen, or that's when they get opportunity to talk to their electorates. Ndongoi sya UDA itongoew'e nĩ mũteti wa ũsumbĩ Doctor William Ruto na mũteti wa ũngavana Johnson Sakaja Methĩĩtwe maivũthĩĩsya maũkunĩkĩli aa kwa vanene, maiweta nĩ mĩvango mĩvithe ya asindani moo kwelelũkya ene nthĩ. Huyo jamaa tumemshinda na margin kubwa sana. Wanajaribu kuonesha ati anakaribia alafu ati apite. Hakuna. We are taking Nairobi. From the presidency to the governor, senator, women rep, majority of MPs and MCAs. O na ũu wĩ o vo, kĩlungu kya 73% kya ekali ma Ilovi meweta kwa oyu ũtongoi wa nthĩ welekele vathũku mũno, vala mathĩna manene ala meenda silikalĩ yũkĩte ya katĩ na kaunti ithĩnĩkĩe vaa Ilovi nĩ vamwe na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ũnyivu wa mawĩa, kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa, malelũ, mũuo, mĩtaũ ya sewage, na ũlũsani. There's been an incremental high cost of living in all aspects of the things that we use at home. Nairobi. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩwaweta kana mũvĩnzani wake mũnene masembanĩ ma kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga ndesa kũkitana na ũlũsani nũndũ nĩwe mũlũsani ũla mũnene. Aineena ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Marsabit, Ruto nĩwaweta kana namba nene ya atongoi ala makwete Raila mbau nĩmakonanĩtw'e na syĩko sya ũlũsani kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathingĩlĩla kana vai system kana deep state ũtesĩ vaa Kenya nũndũ nĩwe mũnini wa mũsumbĩ na Raila ndesa kũmũyĩa kura syake. Angelina Musee na maũvoo aa. Ati Sololo mnasemaje? Na Moyale mnasemaje? Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ingĩ ila ikwataa mbau ngwatanĩo ĩno, evo Aden Duale, Kithure Kindiki na Ndindi Nyoro na atongoi kĩvathũkany'o, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Marsabit. Kwa hivyo tunamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali, wacha kuanza propaganda ati sijui kura sijui imetoka wapi, ati sijui ballot paper imetoka wapi. Mi nataka niulize IEBC wapeleke huyu mtu wa kitendawili aone mahali kura zinachapishwa. Na nimeona hawa majamaa wameanza kuogopa uchaguzi. Wameanza kuongea maneno ya printing of ballot papers. It does not matter who prints the ballot. It does not matter who counts the votes. The people who matter are the people who cast the vote. Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto aineena ndambũkanĩ ĩĩ nĩwamatha ekali ma kaunti ya Marsabit kana oosa ũtongoi akamba kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ĩsu kwa kwaka masivitalĩ na kũmanenga kaati sya ũiiti no kana kũolanga ndĩvi na mĩendo mĩasa ĩla maendaa kũmanza ũiiti. BBI ya hiyo Handshake Brothers, huyo mzee wa kitendawili na ndugu yake Uhuru Kenyatta wakajaribu kusema pesa ya Marsabit ikatwe bilioni 1, pesa ya Isiolo ikatwe bilioni 2. Ile mtu ya kitendawili ndiye alikuwa anasukuma ati pesa ya Marsabit wapunguze na shilingi bilioni 2. Kwani nyinyi watu wa Marsabit mlitumana ya kwamba mko na pesa ya kutosha? Mlituma mtu akuja akate pesa yenu? Mlisikia kitendawili alikuwa amepanga kukata hiyo pesa? Mlisikia hiyo story? O ĩngĩ, Ruto nĩwamatha kũtũngĩĩa mũuo ũla wĩthĩĩtwe valaanĩte kwa ĩvinda, na vala andũ aingĩ maendee na kwasya endwa moo, malĩ na mawĩkalo kumana na kĩĩ, na kĩla Ruto waweta kana nĩ ũte na haki sya mwene nthĩ. Mimi nataka niwaambie, usalama ni haki yenu kama Wakenya. Usalama wa mifugo yenu ni haki yenu kama Wakenya. Usalama ya maisha yenu na watoto wenu na bibi zenu ni haki yenu kama Wakenya, na sio tafadhali. Mimi nasema hapa, wale askari wengi wanafanyishwa kazi ya siasa, kwenda kuvuruga mikutano ya kisiasa. Tutakomesha hiyo kazi na tutahakikisha kwamba kuna askari ya kutosha kusimamia haki ya watu wa Marsabit kuwa na usalama yao, mifugo yao na ya watoto wao. Mimi nataka niwaambie hawa mawaziri ambao kazi yao ni kuangalia usalama hapa Marsabit, ambao wamezembea, mimi nataka niwaambie, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi na huyo kitendawili yenu mtakwenda nyumbani, ili watu wa Marsabit wapate usalama ya watoto wao na mali yao. Kumana na ngalama ya maisha na ĩla ĩendee kwambata kwa kĩwango kya ĩũlũ, na andũ aingĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa na kwasya mawĩa, Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩkathĩnĩkĩa mũo wa lĩu kwĩsĩla ũĩmi mwaĩlu nthĩnĩ wa kaunti syonthe syĩ 47 na kũĩkĩĩthya nĩyaseũvya myanya ya mawĩa kwa wingĩ. Mtu ya kitendawili hawezi kupigana na ufisadi, kwa sababu yeye ndio mfisadi wa kwanza. Wale magavana wote wamezunguka bwana Kitendawili, wanamzunguka kwa sababu amewashurutisha kwamba ile pesa wameiba watakuwa tu salama wakimuunga mkono. Hiyo ni ufisadi wa kupindukia. Wale watu wote walituibia pesa ya wagonjwa kule KEMSA walisemekana watashikwa baada ya siku 21, lakini kwa sababu ya state capture na conflict of interest, hawa watu ndio wanafanya kampeni ya bwana Kitendawili na pesa ya watu walioiba kutoka wagonjwa ya mambo ya COVID billionaires. You cannot lecture us about corruption when you are dining with the corrupt. The governors who are financing your campaign have stolen the money from ordinary poor people in counties. The people who are supporting your campaign, the KEMSA billionaires who are financing your campaign, are the most corrupt people. You cannot give us lectures about corruption when you are on the same table dining with people who have stolen from sick Kenyans. Tumesema tutapambana na ufisadi na tutahakikisha ya kwamba all the institutions charged with dealing with corruption, conflict of interest and state capture will ensure that we destroy corruption from its roots. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Twĩtiana na ngewa ĩsu ya Angela Mũlewa, tĩlika nthĩnĩ wa ũteti wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, vala matongoew'e nĩ Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua matwaĩsya ndambũka yoo kauntinĩ ya Kiambu, vala mamatha mwene nthĩ kũvĩndũa maũndũ ma ũĩmi, kwaka kambuni o vamwe na kwongela myanya ya mawĩa kwa amũika. Vatialĩte mĩthenya 33 Akenya makwate ũtongoi mweũ. Ateti no maendee ũtata ũndũ vatonyeka kwĩyĩelesya vala ve mwene nthĩ. Kwa mũthenya wa kelĩ, Raila na ngwatanĩo yake ya Azimio Uka nĩmaendee kwĩkũnĩa maleve kĩĩmanĩ. Ũmũnthĩ maikũmbĩla kauntinĩ ya Kiambu. Ndio tumesema tunataka kujenga viwanda. Viwanda tena hapa kama Kiambu hizi tunajenga viwanda. Raila eatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, ngavana wa kaunti ĩsu ya Kiambu James Nyoro, ngavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu, Junet Mohamed, ngavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, katĩ wa atongoi angĩ. Si yeye anasema ni deputy president wa Kenya? Kwa sababu gani yeye hatuambii bei ya sukari iko juu kwa nini? Ni wewe unaulizwa, ni yeye akujibu. Na sasa anasema nini? Ati bei ya unga iko juu. Na yeye ndio analete unga na mahindi kutoka Mexico atuuzie hapa. Yeye huyo ndio kazi ya mheshimiwa huyu anajiita Ruto. Na anakuja hapa kudanganya. Ile ingine nimeshangaa sana ni mtu kusema ati yeye akiwa rais wa Kenya ataenda kuchungulia na angalie Uhuru Kenyatta amefanya nini. Yeye amefanya nini? Kwa sababu kukiwa ni mtu yule anataka achunguliwe vile amefanya mbaya kwa Wakenya, ni huyu Ruto. Wale ambaye wanauzia watu hapa uoga, wanauzia watu chuki, wanauzia watu hasira, wanauzia watu mambo ya hewa, lazima waende wapi? No kavindanĩ kau vala Karua wooneka aimũtetea mũno President Uhuru Kenyatta, aiweta mũsumbĩ ta waĩlĩte ũnewa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Karua nĩwaweta kana mooselela ũtongoi makaĩkĩĩthya kĩla Mũkenya nĩ mũsesee, ona avĩngani moo, aikathĩa mũno mũnene wake Raila Odinga, aiweta ta mũsoli wa malelũ ũla waseũvisye malelũ maaĩla ĩvindanĩ ya silikalĩ ya Mwai Kibaki. Kwa hivyo baba atachunga kila mtu. Mtatupatia kura, watu wetu. Tunaomba heshima. Wale tunashindana na wao ni Wakenya kama sisi na ni madugu wetu, lakini kila mtu apewe ile kazi inamfaa. Hata wewe kwa nyumba yako, ukiwa na watoto kadhaa, unajua ni mtoto gani unaweza amini na pesa na ni gani huwezi. Nake Raila nĩwatha ekali kana alika akoselela mawĩa ala Uhuru etwaĩĩsye kwĩ vo kũminũkĩlya malelũ, masivitalĩ na masukulu nĩ kenda kwaĩlya maendeeo vaa Kenya. Nĩwatha akũni ma viasala kana akaseũvya kĩnandũ kĩ mwanya vala makakwataa ĩvuso ya kũkova mbesa na kũendeesya mawĩa moo. Tunataka kusaidia vijana wengine kwa upande ya ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaanza sasa hazina mpya pale ambayo utaenda kwenda kukopa pesa, kuanzisha biashara yako na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Bodaboda na wale watu wa jua kali, tutaleta hazina pale ambayo naweza kukopa pesa kwa gharama ya chini. Ukisema kazi ni kazi, wewe mtoto wako ni ambassador huko Italy. Kwa nini usilete mtoto wako aendeshe wheelbarrow hapa na wewe uende uwe ambassador Italy? Au si hivyo? Nĩwathingĩla kana no nginya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe makamĩnengaa silingi 6,000 kĩla mwai nĩ kenda kũmatetheesya kwĩyĩũngamya. Lastly. Kavindanĩ kau, masaa ma kĩokonĩ, Karua nĩwambie kũkomana na anene ma alimũ vaa Kenya nĩ kenda kũmaelesya mũvango ũla me naw'o kwa mũvea ũũ wa kĩsomo malika ũtongoinĩ. At independence, we were fighting ignorance, poverty and disease. Imagine we, instead of conquering those, we have added one more. Now the fourth, corruption. You know? So our commitment is to fight those four. As people in the trade union, we have experience with these people who are looking for leadership in government. We know the people who are for workers, the people who are for teachers. Karua nũmakũlilye anene aa ma alimũ kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kula sya ũw'o na umĩlu nĩsyatwaĩĩw'a. I have another ask related to the integrity of elections. A lot of teachers are the presiding and returning officers. Please don't listen to anyone from whichever side asking you to corrupt the process. Be true. Nũmathie kana ketha makasinda, makaĩkĩĩthya mawalyũku sektanĩ ĩno ya alimũ na kwongelanga alimũ ilovia syoo sya mautĩĩo vamwe na mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthũkũmĩa. And we have said education is going to be absolutely without payment in public schools from January next year. That will be from nursery to university. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Tiamba ũtiana na maũvoo ma ũteti, andũ atatũ nĩmatiiwe nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie kĩsionĩ kya Kĩthinĩ Kathome lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi makutano ma Kyumbi, vala ngalĩ mũthemba wa matatũ ĩkua andũ 14 ĩla yumĩte Ilovi ĩyĩtĩlĩkile ndĩa yavingilita mavinda kauta. Andũ angĩ na ala mena maũmĩsye mai nĩmasembiwe sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5 kũvikĩa na kũkwata ũiiti. Daniel Mongela ena maũvoo. Lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi makutano ma Kyumbi, kĩsionĩ kya Kĩthinĩ konanĩ kwa Masave. Mbanga nthũku ya lelũ ndĩkĩtĩka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala mũndũ ũmwe ũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ matiwa nĩ thayũ maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5. Kwana ngũsĩ sya itho nĩ kana ngalĩ ĩsu nĩla yumĩte ũkalĩko wa makutano ma Kyumbi ĩvingilĩtie mala kauta ĩtina wa ndĩa ya ĩtina kũkũka, na akuwa 17 ala maĩ ngalĩnĩ ĩsu kũkwata maũmĩsye mai, vala ĩtina mesie ũsembwa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Mguu imechomoka, so si tumepatana nayo katikati na gari yetu ikaing'oa, imegonga gari yetu ikaing'oa side mirror. Alafu mguu ndio imeanza, ilikuwa imetuongoza gari yetu ikahepa mguu, so ndio tumepatana nayo katikati. Alafu ilikuwa inatoka Makutano ikielekea na Machakos. Lori ndio sasa imeumiza watu. Kuja kazini katika bridge ya Kathome, ya Kithini, nilikuwa kama around 10 vehicles behind. And then as I approached the bridge, I found a Nissan had rolled. And as we arrived, we found bodies strewn on the ground. The Nissan rolled and the bodies were thrown all over. So the first thing we did, we had to park at a safer distance so that we don't become a second scene of accident. Ũndũ wĩ vo kwĩanana na ovisa mũnene wa mũvĩa wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masaku, Doctor Lucas Mwove, nĩ kana andũ ala makwatie maũmĩsye nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, vala ĩngĩ wakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho na kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩao ya malelũnĩ. Ndaelesya kana ũtalo wa mbanga nũendee na kwongeleka kumana na ũtwai mũthũku wa ngalĩ na kũema kũatĩĩa mĩao. Unfortunately, mbanganĩ ĩsu nĩtwaasya andũ atatũ. Mũndũ mũka ũmwe eetwa vu kwa vu on the spot, na mũndũũme ũmwe nĩweetwa, aendee na kũetwa sivitalĩ, na kana ko ka kamwana kokũũ wa myaka 5, nako keetĩwa level 5, kaendee na kũkwata ũiiti. Kwoou asu nĩ andũ atatũ matũtia, na nĩ very unfortunate nũndũ area ĩsu ya Kĩthiinĩ vala veekĩka mbanga nĩ spot yĩsĩkĩe ta danger spot, nũndũ yĩthaa yĩ a very sharp bend na yĩ kĩtheo. Actually, vandũ veĩtwa, na nĩvo tũkũlya mateleva methe mena uangalifu, nũndũ area ĩsu yĩ bumps, na nĩ area ĩte ya speeding, nũndũ report isu nĩkwonany'a ngalĩ isu nĩsembete mũno. Nĩkwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa mbanga mbingĩ kũkitĩka kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩthiinĩ, vala yu mateleva maendee na ũkũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩao ya malelũnĩ na kũtwaa ngalĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa konanĩ kwa Masave Kĩthiinĩ, kauntinĩ ya Masaku. Nĩtũkwamba ũkwata ũthũmũo mũnini, mũsyaĩĩsya, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya o ĩngĩ na maũvoo angĩ maingĩ. Matukũ matiwa motala tũvike ũnyuvaninĩ. We nĩwĩtĩte mũtwe waku nzama na kũkunĩkĩla siasa ii kwa ũliku? Kũvikĩĩa yu nũtambũĩte mũtongoi ethaa ailyĩ ata? Ũkw'a kĩla mũndũ yu nĩ mũseo, na ndeto ila meũtũmĩa oyu isamaa ta ngange matũnĩ ma mwene nthĩ, ĩndĩ vaya ĩlevenĩ nĩvo mũndũ ũkaketha kĩla wavandie. Let the people decide. Yaani, nthie Kalonzo na ethe tũkitie kwa JY mbiti na ndimũtia, mbiti na mũthama mbee. Tiari, asyai tiari. Nĩmũkwanĩlw'a kwasya na walĩku. Watu wa Machakos, mmeibiwa pesa, zimepelekwa Dubai, na mũtũa ũkasya, Kalonzo athi kwa Raila, ethie weka. Ninye nĩ weka kaĩ Kavalũkũ endie weka. Kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je, kwa wananchi? Nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia, "Hapana, hapa niko sawa." Tuko pamoja sasa. Nionyeshe wale watapigia baba kura. Kalonzo, sisi hatuna shida. Tulikuwa tunataka tuje pamoja zote. Ti mathokonĩ, tea itho, kũtũ kwĩ mbĩtya, o tũitala matukũ, no twamba kwĩtha na kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Tunaleta maji karibu na pale watu wanaishi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kĩkalo kya Ũsakũani 2022, komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ, aikũetee kĩlungu kya Ũsakũani 2022 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ, matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, wa thanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na ũmantha mũtumĩa ũmwe wa kanisa wa AIC Kyambuko, ũkamba wa Masakũ, na ũla ũkũetwa ta ũnaingĩĩie mwaitũ wa ũkũũ wa myaka 73 kĩthitũ, na ũla ĩngĩ nĩ ndiwa, ĩũlũ wa ngusanĩsyo sya kĩtheka. Mũtumĩa ũũ ewetwa ta ũnatumbanisye mbisũ mũomonĩ wa nyũmba ya mwaitũ ũũ, ũndũ ũla mwaitũ ũũ ũendee na kwĩkaĩla mĩvea ya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ kũĩkĩĩthya kana mũtumĩa ũsu nĩwosewa matambya ma kĩ-mĩao na kũvoovya ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wake na mũtumĩa ũsu. Daniel Mwongela ena maũvoo. Na ndyĩsĩ mbee na ĩtina, na nĩ ta nĩ nyioka, nĩ na Ngai nyie ndi na mũndũ. Nĩ kĩĩo kya mwaitũ Dorothy Wambua kuma Kyambuko Mĩsakwanĩ kauntinĩ ya Masaku. Sabukivu nĩwe ũmũtavĩtye. Sabukivu aneenete akanoa, atumĩa ma ũtũi maneenete makanoa. Na ngũlũ mbingĩ, e na ngũlũ mbingĩ mũno vyũ, o na nde kĩndũ kũkĩa. Na thĩna ũũ ũla ũtumie kĩthitũ kĩĩ kĩingwa umanĩte katĩ wa ngusanĩsyo sya kĩtheka na mũtumĩa wa kanisa wa AIC Kyambuko, o na ĩtina wa mavisaa ma survey kũvika. Na ndyĩsĩ aingĩte kyake, na ndyĩsĩ ũndũ wĩkĩte. Yĩla ĩnookie nĩnasaanĩw'a nũndũ ngwĩka, nũndũ surveyor ĩnaĩ o vaa ainthĩny'a. Na mavalũa ma surveyor me vaa. Ĩnooka ĩnathima, na ĩneeka kĩla ũndũ w'onthe, na nasya ndaneanĩwa, analatya yake ĩnooka ĩnathima, na ngewa inathela. Na yu ũũ nĩ ũndũ ũngĩ nyende ũmanya mwĩso na ĩtina. Eunice Mutinda nĩ mũtũi wa Dorothy na mwĩĩtu wa mwaitũ Regina Wambua, na ala manakũsĩĩe kĩko kĩĩ meelesya kana mũtumĩa ũsu analikĩile mũũndanĩ na ĩtina kũlikĩla wĩonĩ vala ũnatumbanĩsye mbisũ ĩsu mũomonĩ wa mwaitũ. ĩthe yakwa aithikwa, nĩvakũlana, ĩthe yakwa aithikwa, nĩkũkũlanaw'a. Ve mũndũ wĩ na ndĩni na kyaũ na mũndũ kwavindaniw'e ki? Nĩkwakũlanilw'e ũu, ve mũndũ wĩ na ndĩni na mũndũ kwakilanw'a ki? Na vai mũndũ waaneena. Yu ĩvindanĩ yu etha nĩweesĩ aĩ na ndĩni aemie kũumĩla akaweta nĩ kyaũ? Ĩyoo nĩ vaya nza, nĩnoonie mũndũ asembelete vaa mũũndanĩ, akuĩte kĩndũ kyovetwe na mbanzania. Na nũndũ nĩnaseng'ie nũndũ ndookaa kũũ, mekalaa me na grudges. Nĩneewie tw'a kĩndũ kyakũnanw'a, namwĩa, na ndamũkũna. Ndyumaala nooka nasisya neethĩa ti kũmũkũna, nĩ mbisũ yeeka ata, yakimanw'a vaa mũomonĩ. Na yuyu Mbethi ndaĩa namwĩa, eka kũĩa, nũndũ kũĩa kũyĩũtethya. Ĩtina wa kĩko kĩĩ nĩtwendie kwĩw'a wasya wa silikalĩ kumana na kĩko kĩĩ, ĩndĩ kĩthito kitũ kya ũmũvikĩa mũnini wa Kivu kyaema ũsyaa matunda. Tĩlasimĩka kũvika ovisinĩ wa Kivu wa Mũmbũnĩ Matthew Mũlee, na ũla nake ũeleisye kana kĩĩo kyu nĩkĩmavikĩte. Ndaelesya kana nũndũ wa ũsengy'o kwona mũtumĩa wa kanisa ndainga kĩthitũ, ndaenda ene nthĩ namo kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo ta ithi. Ũtũi wa Kyambuko nthĩnĩ ya sub location yĩtawa Mĩsakwani, na nũndũ wa mathĩna ma mũũnda matekũeleanwa na mũtũi mwaitũ ũngĩ, mwaitũ mũkũũ, na ainga kĩthitũ, akainga kĩthitũ nza kwa kĩveti kĩu, na kĩtuminĩ kĩu asemba, nũndũ nĩ nzĩa nthũku ĩtekĩtĩkĩlwa nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa ũlũnga makosa kana mathĩna wĩ na mũndũ. Na kĩla kya ũsengy'a nĩ mũtumĩa wa ĩkanisa, ĩkanisa yĩmwe yitũ yĩ Kyambuko. Na nĩngũkũlya andũ ma kĩsio kĩu mũno kya Mĩsakwani nĩmethĩĩtwe na mathĩna asu, wĩthĩa menda ũlũnga mavĩtyo, mũno mũno ma mĩũnda na nzĩa ila itetĩkĩlwa nĩ mĩao. Kũinga kĩthitũ kũyĩtĩkĩlĩtw'e nĩ silikalĩ. Yu nĩĩka ata? Keka silikalĩ mũndetheesye. Yu nĩndonya ĩka ata? Kwa ndavye ũndũ ndonya ĩka. Etwa Mũtinda Mũle, na ĩla avatiswa ndiyĩsĩ nyie. Na ekalaa AIC Kyambuko. Nĩ mũtumĩa wa mũndũ, nĩ mũtumĩa wa ĩkanisa. Nĩ ũsengy'o mũno kwona ĩlondu ya Ngai na ĩla yĩkũwetwa ta yĩ kĩthito, yĩinga kĩthitũ, na ĩtina kwaĩa mũmbĩnĩ, vala yu maovisaa ma volisi maendee na ũthiana kĩko kĩu na kwĩka ũkunĩkĩli na kũsyĩmana na mũtumĩa ũsu ũla ũnaĩe mũmbĩnĩ ĩtina wa ũkũna ũndũ ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyambuko Mĩsakwani, kauntinĩ ya Masako. Majaji atatũ na ala manyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko, na ũla ũsikatĩte nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, nĩambĩĩw'a kwĩthukĩĩsw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala majaji asu me atatũ, Stephen Githinji, Olga Sewe na Anne Oginjo, manewa ngalĩko syĩ mwanya ilĩ mavikĩe kwĩtetea. O na ũu wĩ o vo, Mike Mbuvi Sonko kwĩsĩla kwĩ mawokili make nĩmoonany'a ũkũsĩ wa vidio kavindanĩ kala wavikĩte mbee wa nzama ĩsu kũnewa lingilia aileana na ũneeni wa nzama ĩsu kana avikie e mũselee. O na ũu wĩ o vo, majaji asu matongoew'e nĩ Anne Oginjo, ĩtina wa kwĩthukĩĩsya ngalĩko ya IEBC kwĩsĩla kwĩ wokili wa nzama ĩsu Edwina Mukele, maileana na ũtw'ĩo wa koti wa kũsiĩĩa nzama ĩsu ndĩkavikĩĩe na kũtumbĩthya kana kũnengane masyĩtwa ma ateti ma ũngavana wa Mombasa na kana kumĩthya mathangũ ma kula ndĩkavikĩĩe kumya ũtw'ĩo ũsu, na ũla wawetwa kana makaumya kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ kwĩsĩla kyamanĩ kya CCU, Nzioka Waita, nĩwaweta kana atongoi aingĩ isionĩ sya Ũkamba matũngĩte ũthũkũmi ĩtina nũndũ wa kũkitana mo ene kwa ene na kwĩyendeesya maũndũ moo mbee wa ũthũkũmi. Na we alikĩte ũtetinĩ kũtethya mbaĩ ya Mũkamba na mũno kaunti ya Masakũ. Eĩkomanĩte na atongoi ma kanisa wa AIC division ya Masinga na ĩngĩ division ya Yatta. Waita nĩwaweta ena ũĩkĩĩku akoosa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ. Boniface Mutisya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nzioka Waita aineena na atongoi kanisanĩ wa AIC Matu nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Yatta nĩwaweta kana nĩ ĩvinda yĩla atongoi maĩle kũeka kũkitana mo ene kwa ene na kũsisya mũno ĩlembeta ya Ũkamba kũeka ũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, ĩla isio sya Ũkamba syĩ na ũtonyi wa kwĩthĩwa na maũtũĩka kĩvathũkany'o. Is to restore the dignity of our people. Mkamba asionekane kama mtu ambaye anayumbayumba, kama hana msimamo, kama ni mtu lazima aende aombe kila kitu, aombe maji, aombe unga, aombe nini, aombe. Hiyo muda wa maombi lazima iishe. Vaa aikwata mbau mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Amolo Odinga nĩwaendeea na ũkũnĩa ng'eleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na kwasya kana Raila nũtoetye kũete kyeni isionĩ sya Ũkamba na nthĩ ĩno ya Kenya. Tusitegemee wengine. Raila tumemwambia hivi, Mheshimiwa Raila Odinga, tumekushika mkono kwa sababu tunajua Kenya itakuwa katika mikononi mwema wewe ukiwa rais. Kwa nini watu wasije kwetu watuombe usaidizi? Kwa nini ni sisi kila wakati tunaenda kuomba hii, tunaenda kuomba hii? Kwa sababu viongozi wetu wameshika nyadhifa kubwa kubwa, lakini wamejitumikia wao wenyewe kwa njia ya kiubinafsi. Kwa hivyo, ya kwanza, nataka mtu akipatana na mtu wa Machakos, ataona hawa ni watu wa kuheshimika. Aendee na ũmakũlya ateti ala metye kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũeka kũtũmĩa ndeto sya kũingĩanĩsya ateti. Ĩngĩ nĩwasya kana we ndesa ĩtĩkĩla kũtũmĩa ndeto sya kũany'a mwene nthĩ na ũkitwa nũndũ ena ũtũĩka wa ũtongoesya kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Ingenivunja, lakini mi huwa inanijenga. Wakinitusi, watu ndio wanajua, kumbe kuna huyu kijana anaitwa Waita. Kuna huyo. Kuna mahali huko Matungulu hawakuwa wananijua. Wote wakaandamana kwa mazishi, wakasema, "Waita huyu mwe, si Mkamba, wametoka sijui Kasikeu, sijui wanafanya nini, masikio yake ni kubwa." Sasa masikio yangu ni kubwa. Unataka nini na masikio zangu? Wewe, sasa mimi nimewaambia, mkitaka niongee vibaya, naweza kuongea. Kwani Machakos ni mali ya jamii moja, ati wanagawa Mbaa Ndeti, Mwakau upande moja, Wavinya pande ingine, wanagawa mali ya Machakos kama ni mali ya jamii yao? Hapana. Muthama, nimekuwa nikimwambia mzee, "Tafadhali usinitusi." Kwa sababu tungewaambia wewe na Kavindu muende nyumbani, mufanye nominations, mchague yule mtu utatuletea, si ndio? Nzioka ĩngĩ nĩwathana kana etha akavikĩa na kũkwata kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, akaĩkĩĩthya kana ilovia syonthe nĩsyatũmĩka nesa na maũndũ onthe ma kĩmaendeeo namo kũvikĩa mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura. Kwa hivyo, si ati tumekosa matusi. Ni vile tu tumeamua tutaongea maneno ya maendeleo. Maneno vile tutainua watu wetu. Mi nataka tukimaliza 5 years, tuko na Mkamba ambaye ako na bank, County Government of Machakos imesaidia, na hiyo bank imepeana loans kwa wanabiashara Wakamba wetu. Tuko pamoja? Ndio tuanze kujenga kaunti yetu sisi wenyewe, tusitegemee wengine. Vatiala o ilungu ta mĩthenya kana mwei o ũmwe tu ĩvinda ya ũnyuvani mũnene nayo kũvika, na ĩndĩ namo ateti no maendee na kũlika kwĩ mwene nthĩ na mũno kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, kĩla kĩendee na kwongelanga o mũtĩa o kĩla mũthenya, ateti maithosea kũla kwĩ mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui, Julius Malombe, nĩwaatha mwene nthĩ wa Kitui kũkĩlya amũika kwa kũmanenga ma contracts na myanya ya mawĩa avikĩa na kũkua ũsindi wa mweinĩ wa nyanya. Malombe aneena ndeto ii ĩvinda yĩla weethĩwa na ũmbano na amũika kĩsionĩ kya Mwingi Town. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Malombe aneenea mũsyĩnĩ wa Mwingi ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kũkomana na ndongoi sya mũika kauntinĩ ĩĩ. Nĩwasya kana ethĩwa akasakũwa kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mweinĩ wa nyanya, akaĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmakwata mawĩa serikalĩnĩ ĩĩ nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Na atongoi ma youth ma Kitui ala manasakũiwe from all the representatives ma the 40 wards, na katika ũneenany'a witũ nĩtweew'ana kana serikalinĩ yakwa nĩandĩka kĩna youth wĩthĩe ve opportunities andũ ala meandĩkwa nĩ youth. Youth nĩtwĩsĩ katiba yasya nĩ andũ ala mena myaka 18 kũvika 35. Kelĩ nĩ maini vovu in whatever we are doing, ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩ manufaa kwa youth. Kya katatũ nĩ develop programs na projects ila sitonya kũmatethya, either me in private practice kana ona mate in private practice, me katika the NGO sector and other sectors. Ĩngĩ nĩwaelesya kana aketha na mĩtalatala ya kũkĩlya inengo kĩvathũkany'o sya amũika aa. Na finally, kya kana, nĩtũyakwatĩanĩa, tũũka na mikakati ya kũdevelop talanta sya youth yitũ. Ala me talanta ya kwina, wĩse kwĩthĩa nĩtwamatetheesya. Mũsyaĩĩsya tũkwata ũthũmũo ũngĩ, lakini ndũkathi vaasa we, nĩngũsyokethya o mĩtũkĩ na maũvoo angĩ maingangĩ. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yombo ko wĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*3008#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wokwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya voo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndikwĩtya ũekeo nũndũ wa ngewa ĩsu ĩnauma nthĩnĩ wa mĩtambo yitũ yeethĩwa na ũvathũkanu wa mĩtambo, ĩndĩ eka tũkavikĩe na kũmĩsyokeleela. Ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui, Julius Malombe, nĩwatha mwene nthĩ wa Kitui kũkĩlya amũika kwa kũmanenga ma contracts ma mawĩa na myanya ya mawĩa avikĩĩa kũkua ũsindi mweinĩ wa nyanya. Malombe aneena ndeto ii ĩvindanĩ yĩla weethĩwa na ũmbano na amũika kĩsionĩ kya Mwingi Town. Lina Mũsangi nũkũtũnengeleelya maũvoo. Malombe aneenea mũsyĩnĩ wa Mwingi ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kũkomana na ndongoi sya mũika kauntinĩ ĩĩ, nĩwasya kana ethĩwa akasakũwa kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mweinĩ wa nyanya, akaĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmakwata mawĩa serikalĩnĩ ĩĩ nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Na atongoi ma youth ma Kitui ala manasakũiwe from all the representatives ma the 40 wards, na katika ũneenany'a witũ nĩtweew'ana kana serikalĩnĩ yakwa nĩandĩka kĩna youth, wĩthĩe ve opportunities andũ ala meandĩkwa nĩ youth. Youth nĩtwĩsĩ katiba yasya nĩ andũ ala mena myaka 18 kũvika 35. Kelĩ nĩ mine vovu in whatever we are doing, ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩ manufaa kwa youth. Kya katatũ nĩ develop programs na projects ila sitonya kũmatethya, either me in private practice kana ona mate in private practice, me katika the NGO sector and other sectors. Ĩngĩ nĩwaelesya kana aketha na mĩtalatala ya kũkĩlya inengo kĩvathũkany'o sya amũika aa. Na finally, kya kana nĩtũyakwatĩanĩa, tũũka na mikakati ya kũdevelop talanta sya youth yitũ. Ala me talanta ya kwina, wĩse kwĩthĩa nĩtwamatetheesya marekodea mbathi syoo na sikĩkĩwa redionĩ, FM stations, even TV stations, kana Sikiza and so forth. Ala matonya kũkũna mũvĩla, football, ala matonya kũsemba, na ala angĩ matonya kwĩthĩwa katika band. Peter Musa, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa amũika kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, nĩwaelesya kana ta amũika kauntinĩ ĩĩ nĩmatw'ĩte kũmũkwata kw'oko Malombe, vala waelesya ĩmwe ya mĩtalatala ĩla ta amũika mavikĩĩa kwĩw'ana me nake, kũelesya kana mekwata mbau mũtongoi ũla wĩna mĩtalatala ya kũkĩlya maisha moo. Katika governors asu monthe, no ũmwe tu ũtũnengie mwanya wa kũkomana nake, na ala angĩ me no nĩ interest at all. Naitũ twĩ na thĩna namo nũndũ monthe memantha ũtongoi. But Governor Malombe nĩũtũnengie mwanya twakomana nake na twamũnenge agenda ila a youth makwenda ma Kitui kana ila manatũtũmĩte, na twakwatania nasyo nake nesa kana e tayari kũthũkũmana na amũika ona agenda sya one kana government yake asakũa akoosa amũika methwe katika serikali yake. Dr. Malombe nĩwatwĩthukĩĩsya na twĩw'a nake ena agenda sya kũkĩlya ana youth ma Kitui. Na yu nũndũ ithyĩ twĩ, kana ithyĩ ala twamũmĩte twĩ representative tũtũmĩtwe nĩ a youth ma Kitui, very soon nĩtũkũthi kwĩka press nene ya twĩ na ndongo isu syonthe, nĩ kana anga wĩthĩe syĩndũ isu syonthe nĩtwasineena vau, na amũika ma Kitui mo make that declaration kana vaiĩ mũndũ ũngĩ ũtonya ũtwĩthukĩĩsya, nũndũ nĩtũmanengetwe ĩvinda, na ve mũndũ ũnatũkwatĩa teka Malombe. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Kitui ungu wa kyama kya Jubilee, Dorcas Mwende Kameta, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kaunti ĩsu kwa kĩla waweta kana kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩivathĩĩwa ilovia mbingĩ, ĩndĩ vai maendeeo mekwoneka, na ũtalo wa ilovia ila kaunti ya Kitui ĩnakwatie kwa ĩlungu ya myaka 5 ĩsĩkĩe ũndũ ĩnatũmĩkie. Vala ũkwenda seneta wa oyu Enoch Kĩo Wambua, na ũla ũnengetwe kĩanda kya kũsyaĩĩsya ũtũmi wa ilovia sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, aumilye ũtalo wa ũndũ ilovia isu inavikie na kũtũmĩka vandũ va ĩlungu ya myaka 5 ĩla ũnethĩĩtwe nthĩnĩ wa ũtongoi. Onesmus Kyalo nũkũtũvuvĩa ũvilingi. Dorcas Mwende Kameta, na ũla ũyumĩlĩtye kũkita kĩvĩla kya ũseneta vaa kauntinĩ ya Kitui ungu wa kyama kya Jubilee, nĩwaweta kaunti ya Kitui ta yĩthĩĩtwe ĩivathĩwa ilovia mbingĩ, ĩndĩ vai ũtalo wa ũndũ itũmĩkĩte. Aimwenda seneta wa oyu Enoch Kĩo Wambua aumye ũtalo wa ũndũ ilovia isu inatũmĩkie, nũndũ nĩwonetwe kĩanda kya kũsisya ũtũmĩku wa ilovia sya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Nĩtia kĩvĩla kya seneta wa Kitui County. Nĩthĩĩtwe ngĩsyaĩĩsya mũno wĩa wa seneta, na ngona maseneta ala malikaa thĩna ũla methĩawa naw'o nĩ kwĩthĩa mbesa sya Kitui County syaetwe to the county sisyokaa kũatĩanĩa nasyo nĩ kana ithũkũme wĩa ũla syaĩlĩtwe nĩ ũthũkũma. Na nyie mwene nĩnĩyumĩtye nĩ kana wĩse kwĩthĩa nalatya mbesa from the central government, ngethwa nĩtonya kũka vaa na ngĩatĩanĩa na mbesa isu, nĩ make sure nĩsyakũna wĩa ũla syaĩlĩtwe nĩ ũkũna. Nũndũ ĩvinda yingĩ wĩsaa kwĩthĩa mbesa twĩkakua nĩsyooie, project syĩkũnawa, kũu kwitũ kwĩ mathĩna maingĩ, kũiĩ kĩw'ũ, mavalava aa me kũu katĩkatĩ maiĩ kw'o. Yu wĩtha kwĩna mathĩna maingĩ, andũ mena mathĩna maingĩ, na bado no kũkaa mbesa. Kũu nĩngwona mbesa isu nandĩe nĩkũatĩanĩa nasyo nĩ make sure kana nĩsyakũna wĩa ũla syaĩlĩtwe nĩ ũkũna. Kameta aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana o na kwĩthĩa kyama kya Jubilee kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance ndekwata mbau walany'o wa zoning, ũla ũkwendekethya ateti amwe kwĩvetanga kuma masembanĩ ma ivĩla imwe nĩ kana kũmwathũkĩa mũteti ũla wĩ na aatĩĩi maingĩ kĩeleelonĩ kya kũsiĩĩa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ Raila Odinga ndakasye ũtalo mũnene wa kula. Kameta nĩwaweta kana we aendete mũvaka ĩlevenĩ matukũ 9 mwei wa 8. Ti zoning, kĩũlika, this is the wrong time. Already nĩtweekie processes syonthe, nĩtũcampaignĩte in the ground. Na nĩtwĩsĩ kana nĩtũsinda. Kwoou twĩamba kũka twĩkwe zoning. Ũla ũkwĩkwa zoning, ũla wĩ opt out nĩ sawasawa. Ĩndĩ ũla ũkwĩw'a takwa nyie nĩw'a no mpaka nĩthi up to the voting, up to the box. Na ndikwona nĩtonya kua nĩnĩvetangĩe nĩ kana nathũkĩe mũndũ ũngĩ. Ĩ, nũndũ vai kĩtumi, vai kĩtumi wa yu nĩ saa sya, nĩtũkambainĩte, ti ĩndĩ mwambĩĩo. Ketha nĩmookie nakyo ku mwambĩĩonĩ, maybe you would have thought it differently. But this time round, I just want to go to the box. O na yu vo Kameta nĩwamenda ene nthĩ kũnyuva mũtongoi mateũsisya syama sya kĩũteti ila meũngamĩte nasyo, vala waweta kana kya vata nĩ ũthũkũmi wa mũtongoi, ĩndĩ ti kyama. Kũu na ta background, andũ me support candidate ũla mekwenda, ona mekweta kwa kyama. Ĩvinda yingĩ wathi ona ũneenaa makĩsa kũkũlya kyama nĩ kĩva, namo menda the correct candidate. Ti ũvona kũnengane kula nũndũ wa kwĩtha mũndũ ũũ nwa kĩma kĩna. They are not so much keen on the party. It is the candidate ũla wĩthoosya, ye ethoosye mwene and party yake. Mambĩa na candidate, the leader, nĩwe makwambĩa nake. Na mesyoka imakyasya kyama kĩla wĩ nakyo, na ti kya mũno, they are not so concerned. Ĩngĩ nĩwaweta ethĩa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui makamũnyuva ta seneta matukũ 9 mwei wa 8, akekĩĩthya ũtalo wa ilovia sya kaũntĩ ya Kitui nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Kitui nĩyongelangwa kĩmanza kya ilovia ila ivathĩawa nĩ selekalĩ nene. Na nĩw'o ngwona kana nĩngwĩkĩa bidii yakwa ngalĩkonĩ ĩsu, nĩ make sure kana nĩnaatĩa mĩtalatala na kĩla kĩlĩtwe down, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũla ũndũ waĩlĩtwe, ũla ũndũ mbesa syaĩlĩtwe nĩ ũthũkũma nĩsyathũkũma, netha syĩ ũthũkũma, namanya ngĩkĩa bidii nĩ make sure kana nĩkũnie wĩa, netha syĩ nakũna wĩa, ngyatĩa process ĩla yaĩlĩte kũtwaa mũndũ Senate, ũ governor Senate, akaelesya kĩla kĩendee, na Senate ĩ take action ĩla appropriate. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũkiti wa mbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Mwengi Mutuse nĩwakũlya silikalĩ, makundi ma kĩmbene na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩla katĩ na kũtetheesya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa w'onthe kumanwa na nzaa ĩla yĩendee na kũmekũmbĩla ĩtina wa mbua kusula na ene nthĩ kũema ũkwata malĩu mĩũndanĩ yoo. Mutuse eneenaa kĩ ĩvinda ĩla watwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti wadinĩ sya Makĩndũ na Kĩkũmbũlyũ kya Ĩtheo. Watu wetu wako na njaa na tunaomba usaidizi. Yeyote ambaye anaweza kuwa na chakula, yeyote ambaye anaweza kuwa na fedha, alete hapa Kibwezi, apitie kwa vikundi ya kina mama, apitie kwa makanisa na misikiti, apitie vile vile kwa viongozi wa kiserikali, ndio tusaidiane, watu wetu waweze kupata chakula kabla mvua haijanyesha. Tunasema haya kwa sababu hatutaki janga hili iweze kuchukua uhai wa watu wetu, ingali sisi tuna uwezo wa kusaidia watu wetu. Pili niseme ifuatayo, kwamba aibu ya kupatia watu wetu chakula tunataka tuimalize punde tu tutakapoingia katika uongozi. Miaka 58 watu wetu hawafai kuwa wanapewa chakula tena. Tunataka nchi yetu tupate maji, kwamba mabwawa yajengwe tukitumia pesa za nchi yetu ya Kenya, ndio watu wetu waweze kulima, wapate chakula yao ya kujimudu kimaisha. Tukasema kwamba tunataka tukienda mbele tuone maendeleo ya kweli. Tunataka kina mama ambao wamekusanyika hapa wapate pesa katika mifuko yao, vikundi za kina mama zipate hela, ndio watu wetu wajikomboe kutoka kwa minyororo ya umaskini. Hatukuumbwa na Mwenyezi Mungu ili tutaabike, ama namna gani, watu wetu? Kwa hivyo isemekane kwamba tumetoa, we are appealing to the president, we are appealing to the national government, we are appealing to all well wishers, non-governmental organizations, United Nations organizations, private sector organizations, any individual professional from anywhere in the country who has some money or that they can spare, who has some food that they can spare, that the people of Kibwezi, the people of Makueni, the people of Machakos, and the people of Kitui are suffering simply because we have not had rains for the last 2 years. And we do not want this drought to take the lives of our people. Women and children are the most affected, and therefore we request for humanitarian assistance in the form of foodstuffs for Mũvĩa wa Kenya Water Institute nũvanĩĩwe kwaka kĩmanyĩsyo kya Chuso Campus, ĩla yĩ Mwingi ya ĩũlũ, kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.7 nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ sokonĩ wa Chuso, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlĩo kĩu Paul Nzengu, vala waweta kana silikalĩ ya kaũntĩ nĩnanenganie eka 12 sya kĩtheka kwondũ wa vata ũsu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneena na kameme kaya kavindanĩ kala ĩtambũkĩte ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni kana public participation kwa ene nthĩ kũkonĩa kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ sokonĩ wa Kyuso, na vala kĩvanĩĩwe kwakwa kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 1.7, Nzengo nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩte kũnengane kĩtheka vala kĩmanyĩsyo kĩĩ kyaĩlĩte kwakwa. Oweta kana mbikĩa vu, mena eka 12 syĩ syoka, na ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, akũelesya kana nĩvatialĩte eka ingĩ 18. Na timu yumĩte Kenya Water Institute ĩla nĩ sukulu ya ũsomethya mainjinia ma kĩw'ũ kana ataalamu ma kĩw'ũ, na mokĩte vamwe na asoli kana andũ ala masolaa myako, nĩ kana matwonie mũvango ũla wĩvo wa kwaka campus ya Kyuso ya KEWI, ĩla ambapo nyie mwene myaka yakwa ya mbee 5 nĩnĩnamĩkĩie mbesa milioni 10, na nĩ kana wĩthĩe nĩtwambĩĩsya. Na project ĩĩ nĩnambĩĩe kũng'ang'ana nayo o na kuma myaka 3 mĩthelu, na kũjaribu kũkwatĩanĩa nĩ kana twĩthĩe na partnership kana kũkwatĩanĩa na andũ ma KEWI. Na ndũnaĩ ũndũ ũnaĩ laisi mũno, nũndũ nasya nĩtwaminie myaka 2 tũtakwata valũa wa kwĩtĩkĩla tũkwatĩanĩa, lakini o vaa mwisho mwisho nĩtũnesie kũkwatĩanĩa na KEWI na tweetĩkĩlana kana ithyĩ tũkanengane nzĩ na mo makaka sukulu na makwete athũkũmi. Nake director kuma mũveanĩ ũũ wa Kenya Water Institute, Riaga Kennedy, na ũla eatĩanĩte na maovisaa make me kĩvathũkany'o ĩsesonĩ ya kũneenany'a na ene nzĩ, oneena nĩwaweta kana mũvea ũũ nũvanĩwe kwaka imanyĩsyo ingĩ mbeange isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kwondũ wa kũĩkĩĩthya ene nzĩ nĩmakwata maũvundĩsyo na ũndũ matonya kũmantha kũkwatĩkana kwa kĩw'ũ, na mũno isionĩ ila syĩthĩawa na mũnyao. Tulikuja hapa kufanya public participation and also to ensure that we expand to other areas. Juu mandate yetu is to ensure that we train, we have carried out research in the water sector, and vile tunajua Kenya is a water scarce country, and we also know that it is enshrined in our constitution that water is a fundamental right. We are also working towards the realization of Millennium Goals, that is the SDG 6, and therefore we want to expand to other areas, especially in dry parts of the country where water is scarce, of which Kyuso is part of it. Already we have a campus in Kitui town, but tumeona kama we can't reach the vast populace of this region, and therefore it is imperative that we come to this other part of Kitui so that we reach a diverse and the vast populace of this particular county. Nĩtwa Rachel Mwangangi kuma vaa Kyuso, nĩ mwĩkali wa vaa, nĩ mũsyawa wa vaa. Nĩna mũyo mwingĩ mũno nũndũ wa sukulu ĩla twavingũa nĩ mheshimiwa witũ vano, nũndũ wa kwĩthĩla maũndũ maitũ maingĩ manasyokete ĩtina. Nĩtũkwona maũthi na mbee, na ithyĩ tũkwate elimu kana tũkwate ũvundĩsya mũseo na kosi nzeo. Ngũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Regional Commissioner wa Kĩsũanĩ John Elugata nĩwakũlya mĩvea ya ũsesei kwĩthĩwa yĩkĩĩthĩtye mũuo ũndũ vaĩlĩte ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũla ũkĩte. Elugata, ũla eatĩanĩte na komanda wa volisi kĩsionĩ kĩu Titus Karuri, nĩwaweta kana mũuo nĩ wa vata kumanwa na ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩla yendee na kwongeleka o ũndũ kũkyete mbee wa ũsakũani mũnene. So that you are aware kwamba even as you work, hapa ndio pa kuweka kidole. This is the place to touch. Unajua, ukiwa na uchungu mahali, unaguzaguza. Ukiona uchungu unatokea hapo sana, unajua ni hapo. So those are the pressure points ambazo serikali imeangalia, ikaona you must put your finger on them all the time. Kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unapofika, we are ready. Hapa Tana River, tumekuwa na challenges occasionally za ukabila. Huko Tana Delta, tulikuwa na challenge in 2013, 2017 ilikuwa mzuri. Tunataka iwe vile vile this year. Tulikuwa pale Minjila, I think early in 2020, na tukasema we should not see a repeat of what happened in the Tana Delta. Hata watu walichinja ng'ombe wakala, wakasema never again. So it should never happen again. Let our politicians walk around, look for votes, do what, but they should not allow a situation to develop which will lead to tension, panic, death or suffering of our people. No, hiyo tusikubali. And you've been watching that area sana. So, saidia sisi kuwatch. Tuangalie. And of course, huko juu, Madogo, Bangale, that zone. Huwa kuna, I don't know, kuna nini hapo. So we must also look at the youth groups that we have, our youthful people. Kuna program inaitwa Kazi Mtaani, which we are all managing. So chief, kama kuna kazi mtaani kwako, na iko katika kila ward, engage the youth in the Kazi Mtaani program. Wacha wawe na kazi ya kufanya, walipwe hiyo shilingi 450. Itawafaa. Itawafaa. So get to know your youth, get to supervise them, let them do good work. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV na kũtambany'a nakwa. Maũvoo aa waetewa nĩ nyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda etha itwaĩlwe maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nĩtũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkomane saa 3:30 syavika, nĩendee na kũmanyĩthya. Kwa oyu, tiwa nesa.